Buenas tardes gente, acá les traigo otro video y ya saben que si les gusta el contenido se suscriben y cualquier duda la dejan en los comentarios, así la charlamos entre todos. Bueno, disfruten del video. Bueno, acá nos trajeron otro caso raro y nos dicen que el evaporador hace mucho ruido y no enfría nada. Así que bueno, desarmé acá, me fijé que no tuviese ningún caño estrangulado. Ahí como se puede ver está todo bien. Desarmo acá abajo para ver qué hay. Y como podemos ver, acá le han cambiado el robinete de descarga. Y me pongo a revisar y me doy cuenta que no tiene expansión. Se nota que el robinete de descarga venía con una válvula restrictora, así que le han puesto uno común y por eso lo que se siente es el flujo del gas cuando el compresor lo empuja. Ahí conseguí una válvula así que se la vamos a agregar y vamos a ver qué tal funciona. Ahí le estoy sacando el gas con la recuperadora casera. Después si quieren hago un video explicando cómo funciona. Ahí ya vemos que ya recuperó. Así que vamos a cerrar acá y vamos a apagarla. Ahora soldamos esto acá y vemos cómo anda. Acá una pequeña muestra del buen trabajo que hicieron. Terrible, la verdad, terrible el trabajo. Bueno, ahí terminamos de armar todo. Así que vamos a conectar a hacer vacío. Y ya le cargamos gas y probamos a ver cómo anda. Bueno, ahora tenemos expansión. Ahí vemos. Se nos está congelando la cañería. Y vemos que tenemos más o menos 45 psi de presión. Así que vamos a cargarle, a completarle el gas que le falta y vamos a ver cómo sale andando. Bueno, tenemos una temperatura ambiental de 24 grados, así que vamos a encenderlo. A ver qué salto térmico tenemos. Consumo de 4,5. Está empezando a enfriar. Vamos a aguantar un cachito. El caño de descarga está frío. Podríamos medirlo con un termómetro. Debe estar aproximadamente en 3 grados. Está bastante frío.
Ya tenemos un salto térmico de 12 grados. Bueno, tenemos un salto térmico de 15 grados casi. Está en 7 grados. Vamos a ver. En 7 grados más o menos la succión, así que debe estar evaporando a unos 2 grados. Siempre hay una diferencia de más o menos entre 5 y 7 grados. A 1 o 2 grados debe estar la temperatura de esa canilla, pero esto no mide objetos tan chiquitos, mide objetos más grandes. Pero bueno, ya teniendo esa referencia y sabiendo que son más o menos entre 5 y 7 grados, entre 5 y 7 grados la diferencia entre la succión y la descarga, sabemos que más o menos estamos entre 2 y 3 grados de evaporación. Y tenemos 110 de presión en la succión, así que podríamos decir que este aparato está andando bien, que quedó bien. Vamos a hacer la prueba en calor, vamos a pasarlo a calor. Vamos a ver cómo andamos en calor. ¿Quedó en calor? Sí. Sí, quedó en calor. Va a tardar un cachito en arrancar. Bueno, en modo calor tenemos 44 casi. Tenemos también 15 grados hacia arriba, tenía 24, 20 grados. Está un poquito elevado el consumo, debería estar consumiendo más menos. Pero bueno, aparentemente anda de presión. Ahí estamos en 430 casi. Pero bueno, está rindiendo. .2, le voy a dejar, sigue subiendo, pero aparentemente la válvula check con los capilares fue la solución. Si no, bueno, si no funciona, le voy a tener que conseguir la canilla con la restrictora. Vamos a aguantar un ratito más a ver qué hace. Bueno, ahí tenemos un salto térmico de 20 grados. Y una presión de alta de 400, así que andamos bien. Lo vamos a dejar ahí. Le saqué un poquito de gas porque se me estaba elevando demasiado la presión. Así que ya lo vamos a dejar ahí. Ya damos por terminado el trabajo. Al final el cliente me trae el equipo, me dice que le hace un ruido extraño en el evaporador. Efectivamente lo instalo en el banco de prueba y efectivamente pasa eso. Hace un ruido raro. Desarmo y a simple vista me doy cuenta de que no tiene expansión. Entonces el ruido que se sentía era el refrigerante corriendo a una velocidad importante, que era la velocidad que le daba el compresor. Así que inspeccionando nos damos cuenta que le habían cambiado la válvula de descarga y le habían puesto una que no iba. La válvula de descarga que lleva esto es una válvula con restrictora.
entonces hace la expansión en la misma válvula. Así que le puse una válvula chic con capilares para un aire de 5000. Le volví a cargar el refrigerante y ahí podemos ver en las pruebas que ha quedado funcionando. Bueno, ya damos por finalizado, vamos a armar todo y ya lo entregamos.